Ok, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg kwv tij Hmoob nyob mus thoob plaws hauv lub qab ntuj no na. Hmo no mus khawb tau ib xub dais los vam thiab zoo nkauj kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg na. Dais daj nyuam qhuav nyob rau lub npau li no hli xwb tab sis mas vam kawg nkaus li na. Peb daim nag nkaus lawm, daim hauv thib ob no vam kawg nkaus li na. Daim thib ob thiab daim thib ib vam kawg nkaus. Nws twb yog peb tshooj tau rau tshooj thib plaub na, tab sis mas tos tsis tau lawm ces maj khawb zog na. Zoo nkauj thiab vam kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg na. Yog leej twg muaj siab cia sau nyiam los yog tuaj koom tuaj noj ua ke tau tag nrho na ib tsoom phooj ywg na. Dais khawb nyob rau xyoo qib tshiab no zoo nkauj thiab vam kawg nkaus na. Ib ob peb tshooj nag, tshooj thib plaub kiag tshooj me no na. Ua tsis tau khawb coj yug tab sis mas khawb coj los noj lawm vim tos tsis tau li lawm vim tias lub xuaj no uas nws khwv hwv tsis muaj tsis noj ces maj muab khawb zog zoo nkauj kawg nkaus na tsoom phooj ywg. Yog leej twg nyob ze tuaj nrog noj ke tau na. Yog leej twg pom lawm thov pab kom like kom share na tsoom phooj ywg na. Dais loj thiab zoo nkauj kawg nkaus na. Ib pliag saum no kuv coj mus teej kuv mam li cia rau nej saib thiab na. Dais vam thiab zoo nkauj kawg nkaus tsoom phooj ywg. Peb tshooj nag nkaus na, me nyuam dawb paug xwb na. Cov phooj ywg nyob sab Nplog teb sab Nyab Laj teb leej twg yog cov nyiam nyiam khawb dais nej pom ces nej yeej paub zoo na tsoom phooj ywg na. Saib na tsoom phooj ywg na, muab tshem kiag tawm na, peb daim nag. Kuv pom lawv muaj ib lus, lawv muaj peb lus, lawv muaj cov no ntais tag, lawv muab kis ntais tag no du lug. Vam kawg nkaus na. Nyob zoo tsoom phooj ywg na, dais vam thiab ntom dawb paug no na zoo nkauj kawg kiag na. Kaw ncauj tag nrho dawb paug li nej pom na. Me nyuam dais zoo nkauj tshaj plaws na, yog leej twg nyob ze ces tuaj peb kuaj ib tog nyob rau hmo no ntag na. Tau peb daim nag dawb paug zoo nkauj kawg nkaus li. Yog leej twg nyiam noj ces kom like tuaj thiab, txawm tsis tau noj los npaj siab noj rau lwm hnub lwm zaus na. Me nyuam dais dawb paug zoo nkauj kawg nkaus na. Ho leej twg nyiam yuav los share tuaj kuv mam li khawb tuaj muag rau nej na. Ok, muab rho noj na cov phooj ywg na, ntxim qab kawg nkaus na, leej twg nyiam noj los tuaj na, tsis tuaj tsam dhau sij hawm tsis dai noj na. Tau ntau thiab vam kawg nkaus na cov phooj ywg na. Ib taig puv nkaus no ntag na. Tib co uas npauj thiab cov las thiab ho muaj ib co laus nrog na. Ho daim no los dawb paug na, tab tom tev na, tab tom yuav muab ua tam sim no. Ib pliag yog tias ua noj mas ub ntshe yog qab heev na, phooj ywg na, khaj tau xyoo tsis tau noj li na. Thawj zaug uas tau noj dais nyob rau xyoo tshiab nyob rau xyoo no na. Kuv xav tias ntshe yuav qab heev na. Dais tseem ceeb, zoo nkauj. Cov dais no zoo no tab sis mas pem neeg mob kawg nkaus. Cov dais zoo no tab sis mas kim kawg, laj qha kim kawg nkaus li. Ob lub no ces yog nyob rau hauv tab laj ces yus tsis tau noj li no ho. Hnub kuv mus kuv pom lawv muaj ib co pem, lawv hais ib lus ob xeem rau kuv, kuv tsis saib txog. Kim cov, tab sis mas dais liab os. Lawv ib lus ob xeem kim kawg nkaus, dais liab twb tsis vam no. Ob no nqaij tab laj kim dhau tsis noj li na. Kis xawb no nkaus, no tsis ua no ces tsis tau noj li. Ua dais noj na, cov viam dais puas tag rho na, ua noj na, ua tau yam uas ntxim qab kawg nkaus cov phooj ywg na. Sawv daws soj qab saib mas ib pliag ces txog caij noj ces ub ntshe qab tshaj plaws li tsis muaj yam tsis pauv tau na cov phooj ywg na. Leej twg ho kheev ua los qhia vib thi thiab na. Tais nyob rau xyoo no qhib neem thawj zaug zaum no na tsis tau noj kiag na. Tau ntau xyoo los no lawm tsis tau noj daiv, rov qab pom daiv no mas cas yuav ntxim qab tshaj plaws li. Ok, ua yam uas yooj yim xwb ua tsis nyuaj li. Ua tau qhuav qab kawg nkaus li. Kuv xav tias yog leej twg yog tus noj ntshe yuav ua txaus siab hlo, ntshe yuav tsis muaj qhov chaw yuav tib na tsoom phooj ywg na. Lub sij hawm no yog lub sij hawm tab tom ua na. Ib pliag yog noj ces kuv mam li rov qab muab rau nej pom ntxiv thiab. Npaj siab caum kuv tom ntej no nej yuav pom tias yog daiv ntxim qab npaum cas na cov phooj ywg na. Ok, npau npau na, ze qhov yuav siav lawm cov phooj ywg na. Saib na, peb rau yam uas nyob tsis muaj khoom txaus ces ua duab duab kiag xwb na. Qab kawg nkaus na, ntsia xwb ces twb los khaub ncaug na cov phooj ywg na. Ok, lab iab hlo lawm na tsoom phooj ywg na, ntxim qab kawg nkaus na. Cov yawg noj thawj tias seb qab cas na, qab cas yog? Qab tshaj plaws na tsoom phooj ywg na. Leej twg xav noj los sim noj kiag na, kuv xav tias yuav qab kawg nkaus na. Ntxim qab tshaj plaws cov phooj ywg. Daiv noj uas xyoo 2022 yuav tas toj rau 23, vam tshaj plaws na, paj xuv noj xyoo tshiab na. Qab cas xwb nej noj na? Qab kawg nkaus li. Qab kawg nkaus li na. Muab li no rau nej saib xwb tsam pliag lawv noj tag tsis laib noj thiab. Lawv tau mus teeb vim tsis tshua muaj na, yog thaij ntev ib pliag rau nej ces kuv tsis tau noj thiab ces ho khuv xim thiab na, ces noj no na. Nej npaj siab caum saib na. Hnub tshiab mus khawb lwm xub tso kuv mam li ua rov qab tso rau nej saib dua na.